Urinda upfuka nakubonye. Muramunira kwira ate kw'abantu rero bobo. Muramunira kwira. Mwakasulinyo. Nisiga gafondo ati nanjye ndebe ko nosa nk'abandi. Yawagaye nahora mbona abantu bakisize. Nanjye nkumva umunoho umugabo wanjye akareka gukangurira. Narujya gwira buzo gwiwe. Nuwo mbona ntiyosiga kabisa. Niyo no kwigira ku yundi yonto. Turaryambaye. Kumanina. Ewa yoka. Ngende kora wa mugabo hirya ejo nakorera muduhera ntiyari bwampembe uri wa mugabo bitwa mukwepe turaryambaye shahari gihe twohura n'agasore kakambiringa itu Yoni wakako Poto You got it? Okay. If you don't get it, forget about it. Dissolve! Ragiye. Nje tujya menga nabonye tuboga mu gasogori ndatujya. Turaryambaye. Sarara utanga buriye nihagire. Nagiye kutujya washaka. Nagiye kutujya. Hinanyare. Nagiye ndatujya. Na uraza guteka ibindi ubundi bwo ndarutomboza sije mba nakisomye ndatuye Hey! Aye mi te mi ba mi Kumanina. Hey! Ewa yoka. Hey! Hey! You say they wise. Hey, limone parankui. Yeah! Hello. Hola, Carlos. Hello. Mama yangu. Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana soko mnala leo. Naye. You got it? Okay. If you don't get it, forget about it. Dissolve! Urinda upfuka nakubonye. Uri umuntu anganuko. Batubagana tubitse tuza kutujya sasa nijoro. Ugandabi. amazi nariko ndahutishije yiko Amazi turebe ibi nibikibi. Uri umuntu wumuga. Ndeka kugira iki? Wahambere wewe narateka ibijumbu nkasanga babinyegeje mu ikoti. Kujyana nkabona birasenyotse. Turaryambaye. Nibyo niwo binuma abantu baturanye ni batwu. Ndeka kugira iki? Umuntu mababari. Turabikata cyane. Hora. Nigire kwirebera mama. Yoni wakako. Poto. You got it? Okay. If you don't get it, forget about it. Dissolve! Ujya wowe cyangwa urumbaza kwirira tuboga kandi ariko mba nisumiye.
Ako kwadutetse. Abagore bababirata niwo kwikorera mu nkono baca baza kukuhu. Mugabo urambonye imboga mu menyo, mugabo ntacyo nanjye nzoguyeho. Reka mbwira ngenda kubwiye turashize none Polisi ngwao. Polisi. Ngani wakako. Poto. Urambonera kwirata kw'abantu rero bobo. You got it. Urambonera kwira. If you don't get it, forget about it. Mwakasulinyo.